Kajing temu jong ka Meghatop Cement Private Limited ban penlong ke jing pen sengol tho pai ba lani ka public hearing ka ban long ha ka khat pra tari urisau arhaja arpusau na ka benta ban tai ka karkhana penmi dobilat ha ka snong wa ya jer narpo East Janta Hills District kala penlong ka seng hinyo trap integrated territorial organization hito narpo circle ban penpau ka jing persya ka bejur halor kani Hakaba kala paru daga jingtho sa Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB dang hakine kisngi baladam. Haga khatnyo tari urisau arja arpusau kahito sengkme haga jingalam uba donbok dakar president kum ka jingbo dien halor kani kasithi kala lej banya kendo yo member secretary ka MSPCB uba George H Chermang. Haba kran sikilat pathai khubor uba donbok laong bagi paj ba ki dei ban sngotho banalor bala don lupa bon teli ki factory ka jingwan ra su eka kan kta amtang eki nrei ya ka pateng ka ban wan da ka baken turu eki wei ki seng balang bakim dei ban beach spa namar baka khando ka de ka kmi ka jat ban riu bat om dei ban ailat yo barjala ban bat bor ya ka Nolor kata ulo ru bagi ladan ki bala terwa pisa ya ka seng ban sange ka jing persya dak baong lada ki terwa ya ka seng arpau lak ka seng kan ai arpau kenjat ni nagalang ka sungi ka itu mbak la il lingba ki unit ki jongi ki bran narpo ki la persya ya kata la walibo ka dorkas audisi East Janta Hills tengim ta sing iswan budden hato le se ka to ka memo ka sakut stay ne klawan hane ka basung pala patang ne kam patpoi Sudon bok bang ngilawan markmat ngilai gitu ke Steven Tusmo bana kalian jong kanar po i dekat yang East Janta Hills District ki persya ya gitu ke public hearing keban pelong daga Meghatop Cement ha ka jing persya hi ka seng ka na kinong sung na stay kam tam ka banar po ki para dakot ki banang sto kila keren sai kila ya tho ini ke central rumah pet ni sene kila bun palat kita ki factory Haka jingbun ke factory makanaro kamdan kata ka jingyo kam jam pibobun balang ki khamtam badi ki lokal to la bu hasno bu barjala habro khot ki liang ki kam te naki nakaliang ko jongki ki sungkya pat ka wairu ka kumbangi sa jong nakapor ba khando ka siap ka de kami juni te menta ka iga basa le ka sabat bor ka kami juni ko barjala te de halor kata kanong rim ki jongi kim kwa ban ring sien la sai lisni ka kedam kla air bisneo yo le se ki be ki kata ka arala hazar kan sapoi pe ka ba ki si pekin hapan kit tu tundong selendar jong oksigen kana kalian ko jungi yuwan menta si man pun bodien man pun sisa bakan penting kana ru kani ko kwat lawan hang ni apo office te hoj mentang la yo ban ai marti te u ngin saya pe pat ke ka palasai hafil pat ye ke ba habni kran angin kran be ko basai ka hito hi pe ka kadang mi sana arpo we ka bah kanar po ru kadang sumi dang hini Te balai baki wan terwa ya ka hito ban unit hang teru baki la iba kadon ka air ka ai ka ba ima salendet to kumba jaj ba pila kali kata jingklingan keren be hidung basai jing sisa ngim dai than ban mi ban persya khamtam ngina po central hendrai hakane genting ang sungkya yangi khamtam ka hito na haban mi samadan bangin haban her hi ban lek persya ban ai men sen kita pardo persna khamtam ni pardo khorki badan hang tai namar ba menen ka ladon ki breu jong brih nyok trap hi ki be dan tilang bat kita ki barjala bat kita ka Meghatop san ka ban terwa slai wan terwa sai yangi ban num ye ki ban resist no ye ka public hearing na kala jong ngin ya be shakmat te ka ga bang akwa ban kantur shaki we ki khot jong biseng lada pisa terwa maknaro sumbawan dum simi ka to sabay kala don ka jing yakran menen hab kabak sungsi susu nomor ta buwan fondingi udai do usnam udai khasi pakan te habaki wan terwa kum to bele hato kum sngong bar kai ga baki om ki om memem di tres nong to memem di na ta kata nong ngas kwa ban ai ka khubor sutu nong fon menen ro nakan mau hole bakawai hi do tep nu nong song jong kabri nyong trap udai be khasi udai be citizen lani utau nong song jong kabri nyong trap mano kimdan ragi bala bandong ba kidai hok telada usnong thau usong buwang ba o kadai katrai kidai kita kitrai nakan mau le ba kadis konsel hi kamdai hadu menta kamdan ya kalan onar kidai tang kilan holdat dai tang nong bat khando rengi dai mangi kitrai khando kat ba phat yala ban ra ya ka khando ndala ya tak mot wan nom kop wat nom ayu ya kaspa ka phong inum tre piwan the lagi klor ki lak inum tre ngin jing scam back hadian ba pila wan terwaru tekan mau yutu nong pon
kau ikan sengi kikun ti jong ner kun saya kita perkat bahan ke ikan banja jami lang la syai hamadan bangin ya persya nomor kan ni kalau ada insert ya gajak bendrio ko peni syai ba pleng yu kasih tiat tang deki hapok kilak ruklak kata kadika kubor ke besai tingi kerman skam bagi pada kita ban suto hot kumbaki lakren hana oba belenya persya la dau tu snong henry hangi de ban pet pat kan ba umde kato kala air kamne tatang to kapur keleng lada syatiat kawai ke snong haku ter kamut kari jongi kan salut tang humender bar sakawai ru kabelai bangi haban dah her si sala sai kabalong bet kabasai kadek insert ya gajat bendrio ko peni ba unong we unwan hangni unpun kulmar yangi hi prakasi takadaw ngidon ke kam ke jingil teltingin i sai gas pak kapau hadian pat nangta ngin sapet kin jika ike ngomandre haga public hearing kan don hi ba persya kan don hi ki banum persya andre tang na public hearing pila ban yo ika CTO andre ka lada ki ya be hakat kum kita ki kondon ki ba per kum ka langsung fa ak kan ne kata kin te dal ade ban poi hadu ka yang bisaru kat sawan da kalenti kan lada ke ban ai ne ko bam ai besai kan kadang dai tangka public hearing te bas ko wairu kabadang balai susu ban jesai baka hito hi ka persya ini nomor dangsian PE hi ba kontrak pan hadu news pak keluar ban dia pembek kata ka environmental hapok ayo ban like ban simram ke sarkar ko juni ni takadaw ni slay ban persya gi komisi ni ki pa penjat juga mai kum boong ai pi bopli kum no kin nai kersan wat hangi ngilap lap hadok mo habalalap hadok kai kata bingilap hadok bo mender upha do brio habong ni mender upha de kita ki brio ki ba kampau na kejela baki de ki kita mo ki ba ong no ki stakeholder ki bala no senyang sekejap mendrio maki hi ki ong ba i be ji kita ki brio ke man yak stay mesin be sim da kato pentre hang to kabomut bam kumuseng balang sim nang to yarap sto tangi pat ni suto gen balai ki khna snong kingap balai kita kerang ba snong na de habok spai rupa mar ba pila i menta ngamla ban len kadika perthai khon mentoi simet la de pin dan ta kong sam ba komut kan sem stam ba ya kita ki paradok persnam ki jongi kai ka ba penlong yaki kadika khon mentoi simet kim khen chu ya ka khando go siap kim khen chu ya katika pateng ka banwan tak ngangan ong ba ki ba kersan ni te nganong ki de khong selang ma ki menderi ki ba kloi ban de kemi Kekwe pa kiseng balang kumapaw ha Jante Hills is ngapjar jar kat jikini ki hearing pajudan balai pa hito kami dan ki baang ba persya ki ki bamsya terwa pisa kai ka babsan ban ang halor kania am kata nga oi pi kombo pito ka jingkeli ki jong pi ki bamsya terwa te kadaw ki mi ba yaki te pin haba kum yangi pan habala terwa berbakalak ngidang mi ta haba kum ta pin ong bum kata ka syong la ka jong konong rel yo le sia hakariti rekam jong ki yaki la thok ban rengam munum kon thok te lada kisah terwaru mi sakamat ye jaga yakari nang cisian ke sini da pilet nang ni pin yo ban pendek ya takaran bad ya kesut ke berpiwan sini sepo rinyo tra kata ga de ka kubor ke ba mipa tendri yuta hubum persya te komut ngimla ban ong mo le se yo ula yo ru yo le se yo ru andre kendala pau syai bet kemerla tungku ahmet kedon ke air ke ban pemprai ke jak mendeu tang de spa go po telada cis pelada hadu kata ke semua bakia bon pisan kaliang kaseng ngirung serak pisa selesai kum baki terwai ngin ong public hearing sim kan kata kap kum kedor ke baki terwai ngi ngirung terwai lang hatu kedor baki terwai ngi ngin paksa pensange ganja kata public hearing habaki la don kita ki company balai baka hap ke sarkar ka haban sim rampat news pak keluar pen pembeja kata environment kata harus be specific mau long basai ta ngin dei tang ke gibet ke company tu kan kular kita mentang atang benyo igane kata ngan kular be sibu mentangan nong ai kilang mengang tangan sa amen ta ndre ya man long unta ke jing penbet ka don be wat kinong ma kidang ni penbet sensans nam te pi penong se kita le te penbet pi sim be ke balong clear apa ke sarkar kadang haban simram hadu news pak keluar ke company le kan thok simple bagi di lidar jungi kimi ki bathok tu nong we le te blai ita sakawai ngamut manong de kentien hindi ya tam kani ko mo kani ka company ro kadai jong kita ki bar lada mesia me wan terwa arphulak ngangan suang ko tang ko wei tumluk 20 lakh ko farkia hamluk tumluk ko 20 lakh de sangita ngin ayu u kalat sisit
bat la de kim kala yignu kinu gibo terwa pisa ngin that bat ke recording ngi la dan pinye keren le yu su gejing ta haba pila I menta gejing ta kai tang kini ki video clips men kene bunyi phat na sang itu pi kat no ko to kor kom pilu ndai don wat de ki minister ki jongi ki om ki ka chimni la ne ka ta atas kana ko mi tedam kamut kamdei ka ba pilu handre katu menta to habaya keren ni ko pollution la ka kali ka item sibon pilai ong pollution re katu tedam ko ba mi ka katu pa da pilih sakhila po isno narpuk stang ka simen be satnomia katu kampen sini dor pat kai kita ka development ke bo wan ra to tapi kiwi kita ki CSR hadu kan no ki contribute ta hanu biyo kita ki medical college ning bagi CSR hanu biyo kita ki hospital ki babiang kita ki ban yakun na benta ka drugs kan kita rehabilitation center hatu hau gan no te skano sien ngin be ngin ngop haru hukum gini ki company ke belabat ndrei lada kawan ra sisai ka development ye ka jela pat ka ai sisai ka ta ka profit bisnong githau balai ngin ya persa bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya